No sleep, no rest. Might crash, might wreck, but first I stretch. Tell them run it. Y'all gon' make me take that trip way out to Europe. I call up Nigeria, come through in a hurry. Siemano, witajcie w kolejnym Treneiro Vlog. Nowa kamera, Zuzia za kamerą. Także z racji tego, że jest nowa kamera, więc muszę jeszcze potestować trochę, posprawdzać ustawienia ekspozycji. A sporo osób pytało o sodę, którą sprzedaję. To zrobimy kilka b-rolli właśnie tą kamerą, także nie jest ona idealna do vlogowania, ale spróbujemy coś z nią dzisiaj nagrać. No, ja nie jestem przekonany, czy będę dzisiaj jeździł, bo mam zbity nadgarstek, bo w weekend byliśmy na skokach. Pierwszy dzień sezonu skydive'owego dla nas. Zuza już poszła w wylocie do góry. Pierwsza rozpoczyna. Miałem ja rozpocząć, ale tak się złożyło, że ona leci pierwsza z Martą. Trochę jestem taki... można powiedzieć zestresowany. Lecimy! Jest ich kraja! Sam przekupił, stać go. Jest lepszy, znaczy na szybko porównanie z Thule jest takie, że Thule jest węższy pomiędzy rowerami. Thule ogólnie ma lepsze te zaczepy, tak bardziej solidnie wyglądają, ale te będą działać i lepsze mają zaczepy. Ale już tu widzę właśnie, że miejsce między nimi jest szersze, bardziej mi się podoba system zamykania, jest węższy, bo możesz spokojnie to legurować, nawet na takie szerokość, a jak coś to sobie zwijasz. Tyle, no bagażnik jak bagażnik. Jeszcze szybka fota. Śledzi w social media i potem No jasne. Trzymajcie się miłego. No, także idziemy obczaić, czy dam radę teraz jeździć po glebie. Nie było niestety jej nagranej, ale no, moje lądowania nie były idealne. I've been wasting my time. Zmieniłem się na kopanie, klasycznie. And if I find a way to get it, when I do it, I can live it and forget it. 'Cause I hate how much I love you. Będziemy zobaczyć, czy będę nagrywał. I just wish you understood the gravity, but you got low sinners. I guess it's better just to live it and forget it than to live it and remember. I've been wasting my time. I don't know why I can't get you out my mind. Yeah, now I'm so lost, where do I go? I was in the chase, caught a flat on road. It was all love, X no O. I was feeling rich, but we turned out broke. North Pole, life so cold. Lukewarm love, should've took it to the stove. You were bad news, all kind, no pro. We grew apart fast. I guess we was reaping. Idzie burza. I guess we was unequally yoked. Guess that we was putting on the shoulder. Guess we should've tried to take it slow. Guess I let my feelings take control. Guess I let my demon take the wheel. Used to think that we be growing old. To by było na tyle, bo idzie burza.
Także bike check sody będzie gdzieś indziej. Cause I hate how much I love it, oh I hate how I just love to catch a feeling. Yeah. And you told me that you understood the gravity, but now I know you didn't. I guess it's better just to live it and forget it than to live it and remember. Mega sztos zachód słońca, ale przyjechaliśmy tutaj nie podziwiać zachód słońca, tylko zrobić bikecheck. Tyle, że jak widzicie, setup do bikechecku jeszcze nie jest gotowy, a po drodze zajechaliśmy na Wake'a, więc ja to złożę, a wy zobaczcie kilka ujęć z Wake'a i zaczynamy bikecheck. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. 9 out of 10 roll through my hands, I'm by my lonely. Turned to a savage, now my baby wants to hold me. I love my fans, don't need no friends, I got my homies. Thought I could trust you, I find out you tried to zone me. I'm #1 up on that court, I'm Nick McGrady. The first one in, the last one out, can't call me lazy. Put in my hours, send the invoice and they pay me. I need 6 rings like MJ and Tom Brady. Ale cyka. No to zaczynamy. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. Y'all gon' make me take that trip way out to Europe. I call up Nigeria, come through in a hurry. Those London boys don't come to play, you should get worried. One false move, find yourself there getting buried. Dance with the devil, used to love playing those games. Made some bad decisions that brought my mama pain. I made a promise to her, swore that I would change. I'm on the come up, bet I live up to my name. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, tell 'em run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell 'em run it up. To nagrałem bikecheck, także spis części widzieliście, jeżeli ktoś chce, to jest jeszcze oczywiście całość w opisie. Z takich rzeczy, które może idealnie nie działają, to jest delikatny luz na suporcie, no ale to jest jakby kwestia pewnie wymienienia łożysk, amortyzacja działa, nie widziałem żadnych pęknięć, a przerzutka działa mniej więcej, powiedzmy, że też nie jest idealnie, ale ja tak jeździłem. No i hamulce to Shimanochy, więc jeżeli no, mi one tak powiedzmy wystarczały. Zdarzało się, że gdzieś tam w Alpach się przypowietrzyły, przygrzały. No nie jest to jakiś super najdroższy hamulec. No i cena roweru też nie jest wygórowana, a z racji tego, że jest bardzo dużo chętnych, to wystawiam rower na aukcji. Można licytować praktycznie co złotówkę od 3,5, bo taka jest cena, za którą chciałbym go sprzedać i myślę, że to jest sensowna cena. Koła mają kilka wgniotów, które widzieliście, ale na dęteczkach działają bardzo fajnie, więc no co, najlepiej jakby ktoś z Was sobie przyjechał go obejrzeć przed zakupem, bo nie wysyłam roweru. Jak chcecie, to po prostu tylko trzeba się umówić, przejechać i no i tyle. Corby Octane One. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. No ja już vloguję z powrotem na GH5, bo Blackmagic to bardziej do takich studyjnych rzeczy jakiś, no właśnie jakby ktoś chciał może lepszy trochę bikecheck swojego roweru albo do swojego sklepu rowerowego, to zapraszam. Możemy porobić takie jakieś produktowe rzeczy bardzo chętnie. Oczywiście lepsze, bo to bardzo, bardzo na szybko. No, także dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym Treneiro Vlog. Cześć. A i oczywiście na Panasonicu nagrałem to w Full HD.
Takie przyzwyczajenie już. No ale vlog 4K. Napiszcie, jak wam się podoba. Do końca Treneiro Team. Teraz to trzeba posprzątać. O.